Hoy vamos a ver las unidades de volumen. La unidad de volumen es el metro cúbico y se escribe como una M elevado a 3. Si tenemos un cubo de un metro por un metro por un metro, tenemos en total un metro cúbico. Fíjate en la siguiente tabla. Aquí, en el centro, tenemos el metro cúbico. Hacia la derecha, el decímetro cúbico, el centímetro cúbico y, por último, el milímetro cúbico. A la izquierda del metro cúbico, tenemos el decámetro cúbico, el hectómetro cúbico y, por último, el kilómetro cúbico. Vamos a pasar 15 metros cúbicos a decímetros cúbicos. Para ello, coloco el primer número en la primera casilla del metro cúbico y sigo completando el número. Y ahora con ceros hasta el final del decímetro cúbico. En total tengo 15.000 decímetros cúbicos. Vamos con otra conversión. 8 decámetros cúbicos a hectómetros cúbicos. Para ello, coloco el 8 en la primera casilla del decámetro cúbico y voy a completar con ceros hasta llegar al hectómetro cúbico. Fíjate que necesito colocar la coma. En total tengo 0,008 hectómetros cúbicos. Pasamos ahora una unidad compuesta. Primero coloco el 3 en la primera casilla del decámetro cúbico y luego voy a colocar el 5 en la primera casilla del metro cúbico. Ahora completo con ceros hasta llegar al decímetro cúbico. En total tengo 3.005.000 decímetros cúbicos. Vamos ahora con la última conversión. Fíjate, primero coloco el 5 en la primera casilla del milímetro cúbico y sigo completando el número. Luego coloco el 4 en la primera casilla del centímetro cúbico y sigo completando el número. Ahora coloco ceros hasta llegar al decímetro cúbico. Fíjate que en este caso necesito colocar la coma y ya lo tengo. Para seguir aprendiendo, ¡nos vemos!